Hello, hello, j'espère que vous allez tous bien. Alors j'ai emprunté à la médiathèque ce livre-là. Moi j'adore les poèmes. Et quand je suis tombé sur les fables de La Fontaine, je me suis dit tiens, et je vais faire une vidéo. On va lire une ou deux vidéos dans la semaine pour pouvoir vous lire, pas simplement, une fable. Ça vous dit? Je suis sûr que ça vous dit. Alors, je vais tourner le hasard. Hop, je choisis celle-ci. Et donc, ça s'appelle Les filles de Minnie. C'est parti. Mes parents m'ont promis de partir tout à l'heure. Regrettez-vous les biens que vous avez perdus? Tout le nôtre est à vous. Ne daignez plus. J'en sais qui l'agréerait. J'ai su plaire à plus d'une. Pour vous, vous méritez tous une autre fortune, quel que soit le nôtre, usez-en. Vous voyez ce que vous nous possédons? Et nous-mêmes à vos pieds. Ainsi je parle de Damon, et Chloris, tout en larmes, lui répond en ces mots accompagnés de charme. Vos moindres qualités et ces heures de séjour, même aux filles de Dieu, donneraient de l'amour. Jugez donc si Chloris, esclave et malheureuse, voit l'offre de ses biens d'une âme daigneuse. Je sais quel est leur prix, mais de les accepter. Je ne puis et voudrais vous pouvoir écouter. Ce qui me le défend, ce n'est point de l'esclavage, ni toujours de la naissance, éleva mon courage. Je me vois, grâce au Dieu, en des mains, où puis-je garder ces sentiments malgré tous mes ennuis. Je ne puis même pas avouer, hélas, faut-il le dire, qu'un autre a sur mon cœur conservé de son empire, le chérit un amant, ou mort, ou dans les fers. Je prétends le chérir encore dans les enfers. Pourriez-vous estimer le cœur d'une inconstante? Je ne suis déjà pas plus aimable ni charmante. Chloris n'a plus ses fruits, ses traits, que l'on trouvait si doux. Et doublant d'esclave indigne vous, touché de son discours, Damon prend congé d'elle en fuyant, dit-il en soi. J'oublierai cette belle et tout se passe et même un jour, ces larmes passeront. Voyons ce que l'absence et le temps nous produiront. À ces mots, il embarque et quittant le rivage, et il court vers la mer, en mer, à bord de leur sauvage. Trouvent les malheurs de leurs fers échappés, et sur les bords d'un bois chassé occupé. Télamon de ce nombre avait brisé sa chaîne, au regard de Damon, il présente à peine. Que son air de fierté soit son esprit, tout enfin, faites d'abord Damon admire son destin. Puis le plaint, puis l'emmène, puis lui dit à sa flamme, d'une esclave, dit-elle, je n'ai pu toucher l'âme, elle a chéri ta mort, un mort ce qui n'est plus d'importance dans le cœur que nos vœux de son superflu. Le dessus de Chloris, qui lui faisait la peinture, Télamon, dans son âme admirant l'aventure, dissimule et la laisse amener dans ses jours, de Chloris lui conserve si parfait amour. Comme il voulait cacher avec soin sa fortune, nulle peine pour lui n'était vile ni commune. On apprend que le retour et leur débarquement Chloris
se présentent l'un et l'autre deux amants. Reconnaît par Télamone, sous un fait, qu'il l'acceptable de ses chagrins en rendant perdument méconnaissable un œil indifférent à la voix heurée, tant de peine et de l'amour qui a dû être fatigué. Le fardeau qu'il portait ne fut qu'un vain obstacle. Chloris le reconnaissa et tombait de son spectacle. Elle perd tous ses sens, la honte et l'amour. Télamone, d'autre part, tombe presque à son tour. On demande à Chloris la cause de sa peine et lui dit « Ce fut sans attirer la haine. » Son récit ingénieux redoutable de pitié, dans les cœurs prévenus d'une juste amitié. Damon dit que zèle avait changé de face. On crut cependant qu'on dise et qu'on le fasse. Un triomphe si doux à l'honneur du plaisir ne se perd en laissant le reste du désir. On crut pourtant Daimon resterait et régnerait dans ses ailes à celle de l'hymne d'une union belle et pour des sentiments car rien de peine. Il prit ses parents de doter de son rival, il s'obstint, renonçant leur hyménésie. Le soir il est venu, à l'heureuse journée, les noces se faisaient à l'ombre d'un ormeau. L'enfant d'un voisin vit s'y percher qu'un corbeau perce les deux et atteinte de subtil. Chloris mourut du coup de son nom, sans même un amant. Admiré au regard, en certain moment, il s'écrie en voyant finir en son destin. Quoi, le parc tranché d'un cours des années, Dieu qui l'avait voulu, qu'il ne suffirait pas, que haine de sorte avançait de son trépu. En achevant ces mots, il acheva de vivre. Son amour, le coup, l'obtiendra, la suivit, le blessa légèrement, et il passa chez les morts. Style, nous ont épouses à courir de ses abords. Même accidents finirent par les précieux drames, même tombe en leur corps, même en séjour de leur âme. Quelques-uns t'ont écrit, mais le fait est un peu sûr, que chacun d'eux dévint statue de marbre dur. Le couple infortuné face à face en repose. Il ne garantit point de cette métamorphose. On ne doute qu'il ne croit plus que l'on ne pensait ni que les mines. En cherchant dans les siècles passés quelques exemples d'amour en vertu parfaite, tout ceci fut dit par le sage interprète. J'admirais le plaignant des amants malheureuses. On est allé de nous unir encourageant pour eux. Il touchait un moment d'attente, il était sûr, hélas, il n'en est point tel que la nature, sur le point d'un jouir, tout en s'enfuyant dans les mains. Dieu ne fut qu'un jeu d'espoir d'humain. Laissons reprise Iris, ces tristes pensées. La fête est vers la fin, grâce au ciel avancé. Nous avons passé tout le temps en récit, capable d'affliger les moindres nombres, esprits et façons. Il peut leurs images funestes, ils prétendent ce jour mieux employer le reste. Et dit un changement de nom de corps, mais le cœur miracle et quand un grand amour fut l'auteur. Le miracle est un grand amour et fut l'auteur. Il fut tous les jours de diverses manières. Il ne changeait le style d'un changement de matière. Zoom sur le plaisir des yeux, et ce n'est pas assez. Je termine. On est bientôt fini. Son peu esprit, son humeur sombre, rendait le talon mal placé. Il fuyait les cités et cherchait de l'ombre qu'il vivait dans les bois circonstants d'un ours. Il passait sans aimer les plus beaux de ses jours. Nous avons condamné l'amour, mais n'allez pas dire que le blâme nous en fait de l'excès. Mais il n'approuve pas qu'il sensibilisait le plus des appâts. Jamais un homme de soupir, et quoi que l'on a repos, est-il d'un si grand prix? Les morts sont si donc heureuses, et n'est-ce pas mon avis? Je veux des passions, et si c'était le pire, le néant n'est qu'un point. Le néant n'est complet que dans l'effroi de ses poings. Zone l'aimant de rien, et s'aimait par même les vols endormis, et voilà frappé. Voilà son cœur développé, amour de son savoir suprême. N'eût fait qu'il vise un héros. Zone rend grâce à Dieu, troublé de son repas,
De son repos, il regarde en tremblant de jeunes merveilles. À la fin des joies, surpris dans l'étonnement, il veut fuir, mais de ses amants. Il l'arrête et tient le langage. Rare le charmant objet de pourquoi ne fuyez-vous? Ne suis-je plus celui que vous trouverez si sauvage? Et l'effet de ces traits en puissance que doux, ils n'ont l'âme de l'esprit raisonnable de donner. Souffrez que, vivant sous les lois, j'emploie où vous servirez de bien, que je ne dois isolant d'un discours encore plus étonné en retour. Réjoui de son répondre, et il court en un mot, il rencontre à chacun son miracle de nouveau. Ses campements par d'abord, l'ensemble d'Odor, zone, suit un triomphe, à chacun applaudit. Je ne dirai point, mes sœurs, tout ce qui fit, ni si soit, plaire belles de leurs loyaux conclus. Le propre jour de cette fête, on lève à Zone l'enquête que se soupçonnait-il d'un point, un tel de dessein. Zone, à coup du bruit, recouvre la chère gagne, poursuit le rivage et la loin de langage. Est un combat de main à main, l'idole, le prix, le jugement. La trappe d'un véhicule trouble encore le refuge. Et la bonté du rival. Hélas, cette bonté devint inutile, il mourut et regret de ses hymen fatal au plus fortuné de ton sincère d'asile. Il prit son héritière et finissant ses jours, l'idole ne mouilla pleurs de ses mains saoulées. Que sert d'être plainte quand l'âme est envolée? Ils s'attaquent à eux-mêmes en faisant oublier l'amour. Le jeune Iris est plein achevé, cette histoire et ses cœurs avouaient un chemin à la gloire. C'est l'amour que l'on a fait pour tout, pour les estimer. Est-il le chemin qu'il court pour être aimé? Quel est le charme pour souffrir? Ou sourire, loué par une bouche? Oui, même sans ouvrir, sans enchante ni de touche. Ainsi disaient ces cœurs, les orages soudains jettent le secret remords dans leurs profonds soins. Bacchus entre sa cour et confond et long cortège que son dit sœur à la main sacrilège, qu'ils menacent de défense et viennent en leur faveur, opposés par des épiègles fut les fureurs. Rien n'empêchera nuire, et les enfants voyaient ce qu'ils ne renient, et la puissance. Eût pas dit, on y vit trois monstres au plancher, et laisse noire et venue au coin de s'attacher. On cherche les trois sœurs, on n'en vit nulle trace. Leurs métiers sont brisés et les élèves à leur place. Une chapelle, ô Dieu, père vrai secteur, palace des beaux peintres et des beaux pères de la part du destin. En quelques dieux, voyant les bontés négligées, ne faisant sentir son ire, un autre temps rien. L'Olympe s'obstrient à une paix de moyens. Profitons, si je peux, d'un si fameux exemple. Chaumont sait faire assez qu'elle ait de temps de trompe, rendre à chaque immortel les vœux qui sont dus, les jours domptés que Dieu n'a jamais perdus. Vous avez aimé? On like.